knalpot sos ngorok, kita cek sound dulu. Pasang di mobil Grand Max manual. Ini posisi kita buka ya pintunya. Pasang knalpot sos ngorok. Dulu sebelum dipasang, ini ban stainless ya, knalpot sos ngorok Aston Wheel Garage punya. Untuk saringan dalamnya seperti ini ya, ini bagian outletnya. Untuk bagian depannya seperti ini ya, jadi ini nggak nahan, jamin nggak nahan. Kalau sos yang lain ini nahan, kalau yang ini nggak nahan. Ini langsung aja kita pasang. Halo, salam, saya Aiman Wicaksono. Jangan lupa untuk like dan subscribe di Nugi Nazril Channel di YouTube. Salam. Sos ngorok di Luxio dan mesin manual. Komposisi knalpot masih ori, manifold ori, katalis ada, tabung standar ada, masih ori semua ya. Masih aspek pakai sos ngorok.